Khuavang hi a mah duh paoh hin neih awk ṭha ma si lo mi zei paoh nih hin neih khawh si ma zei bantuk hna nih hin dah neih khawh si? Khuavang nei kan timi hi ve a mi zei paoh nih neih khawh a si zong a si ko la. Asinain khuavang neih a nei a mei a nei dingmi kha cu a neih hlan in zei sachia kan ti la cu sachia sanghar kan timi nih khin an zuih dawi peng hna. Ka thiam lo na um. Mah cu tikah cun e mah hi khuavang a si ti khan hngalh. Cun lo kal zongah cakei hna nih lam a kham hna. Kha tikah khan hihi zeitin thla si ne la ti kha ruahnak an nei le khakha an ṭa le an pa nih khan vok khan ve vok an thah. Le mah khan ve thla cu zei ti caw an hei cam ko la mu. An thlacam cu kan hei hngal lo le le mah kha tual chuah ti si le an ṭa le an pa nih tual chuah i mah kha vok an thah tikah khan mah kha khuavang a nei dingmi ah khuachia rak tlaihmi kha mah kha nu khan khuavang a nei le khuavang a nei le mah kha khuavang kha a zawmi hna hrangah an kawh. Cucun ve a zawmi hna hrang cem si ko. Cucun a khuavang pe ning cu zapei ah hin tihin zapei hi arter le arti pum te khi phe nan hrilh le tihin a ti le tho law tho tiar mar lutun nai na hnga kon bar vor lai lai na hngal kon tho law tho tiar mar tiah tihin arti kha ti le mah ah khan arti te kha a hong tho le te a dir le kha khan ve khi phun lei nih a tuah maw lo nih a tuah maw ve si zei maw si zei lo nih a tuah maw timi kha mah kha ve an cam. Mah kha an cam le mah kha ve tho law tho law an ti i a duhmi te an chim mah khan mah kha a hong tho ko cu. Arti cu hong dir cu le kha tikah khan nan hmun nih a tuah ka ti ka arti kha dir. Cucaah cun nan hmun kha luthum in chia u ti kha khuavang nih cun a ti hna. Cucun ve mi an thih tikah thitlawng an ti le mah khakha ve an fale a thimi kha mah kha thitlawnnak kha fangte an von i put le mah khan zu khan von i put da zawdeu the hna mah kha von din. Cu hnu ah cun fakfang te kha tikhin tikhin a vorh le mah khan a it a it le mah khan santeng ṭha tein ai hlinh le mah khan a it le kan von hngah le khan khan a hong holh. A hong holh tikah khan a thimi aw bak khin a aw chuah khawh le a thihnak kong kha cu ruangah ka thi kha ruangah ka thi ti kha mah kha kha khuavang mithi nih khan khuavang ka in mah kha a von langhter ti ti in pom ning si le bangla hi a thi le mah cun an kawhnak ah cun ka kal ve le bangla kha a thih lai tiang in a nu nih khan a sam in tlaih le a vuak le kha tikah khan mah kha kha ve a khuavang cu a va it a neitu cu a va it ko la mu. Mah khan hla tu khan a von sak le hla khan a von ve sak le mah kha tikah khan ai a hla hna zong cu ka tlau viar rawh ee. Mah kha a sak mi a ka tlau lomi cu chantling cung i ka lumh lio ah khan Ve zeitin ka sam tukin ka nu Pam Thluai nih ve a ka ve dawh ti hna khi a hla ahcun a von cuanter. Le mah khan hiti von ruah tikah hin a lo ngaimi a nu he tuah tomi kha mah kha ning khan hla in a von hloi le hiti ruah tikah hin a si taktak ko ti awk tluk khin mah cu khuachia nih cun a tuahter ko hna cu. Le khakha khuavang pawl ti cu si le cun liting timi cu chaikuk khi ti khin an ti le mah kha saikuk cu taphe in um le mah kha fangte kha a zawmi kha an von tongter le a von put le le chaikuk te khan ti khan chaikuk a cangka khan si le chak le fakfang te kha a neh le mah khan tihin chaikuk kha a ti. Mah khan ve ve a zawmi si si tikah khan tho law tho tian man lutun lai na mang kon ban vor lai na mang kon tho law tho tian mar ti khan thla kha cam le mah khan a chaikuk kha tikhin tikhin a ti tikhin tikhin ai ve duhsa te khan ai thui le mah kha tikah khan ve cu nih cun a tuah maw kha nih khan a tuah maw timi kha ve thla kha van cam le tahchunhnak ah lo nih a tuah ti kha hung sela lo nih a tuah ti tikah khan a chaikuk kha van i thui a van i thui tikah khan zei in zei in thla lo cu chiat si la timi kha luthum in timi kha ve vok le ar le ui hna mah cu cun lo chiat ding a si tiah van ti tikah chaikuk kha he tiah tihin ai thui le rang ngai khin ai thui le nan fa he nan lo nih a tuah nan lo luthum in va chia u law a dam la tiah khuavang nih khan a cawh hna le khati khan litin mang i khuavang umtuning cu cu a si.